Abantu aba boona nibaruga omu gomborora ya Nyakishenyi hamwe na Nyarushanza omu ishaza rya Rubabo omu disiturikiti ya Rukungiri kandi Major General Jim Muhwezi ori minisita w'eby'okwerinda ayakiire abantu aba kandi yaabashaba okuhagira gavumenti n'enkora yaayo. Bona shi, ago maani ag'okugumisiriza ku muragareeta omu movement, movement terikuza kuhika omu iguru? Mwebare. Oyekunde kandi okunde eihanga ryawe, kandi okunde na bataahi baitu abu tukorangana nabo, ahabw'okuba tokabaasa kwebaisaho wenka. Beine tata mwije tugaruke omuka yati ya muzeyi ekiri open kandi mwebare kwija nangwa nabandi abasigaire nitubazima ngu tibari bingi kwonka nimpamya ngu mushabe mubanyetere boona baije nituzaguma nitubakiira mpora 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 mpora. Minisita Jim Muhwezi hoona ashabire abantu aba okwejumbira omu puroguraamu za gavumenti ezigyendereire kubinga obworo. Yaaba n'okugyemesa abaana, boona nibabagyemesa. Yaaba ni boona abashomi omu puraimari, boona nibazayo. N'aba NRM n'aba FDC boona. Boona bagaigahare. UPD, UP, PDM mwagira ngu abamwe tibakatungire kwonka n'aba muvumenti harimu batakatungire. NRM tulina sente. Sente ziri wa? Ziri wani? Nrm. Eza PDM ziri wani? Nrm. Eza emyoga ziri wani? Nrm. Ez'abakyara ziri wani? Nrm. Bamwe omu bahindukire haine ebi batugambiire. Ku naaninyereeba, oshusha ngu ndi odd man out nainga ndi omu isolation, oshusha ngu banduki. Mbwenu naaninshaba ngu ba kansara erizooba munyakiire naanye nshutame naimwe nduge omu isolation. Mukama wangye, nyine na kaadi yangye eri aha erimu n'ekishushani kyangye na n'amaziina gangye, nibanyeta Rwanzigu Bosco. Ngyerizeho naatambura nayo naatambura nayo naatemba orushozi naatemba orushozi rwayanga kubugwa naatemba orushozi rwayanga kubuga naatemba orushozi rwayanga na ku naatuutuka naagira nti reka ngaruke nze aha kashumba mbwenu okuruga eryo izooba naijira kimwe omu muvumenti. Emyaka y'enyima Rukungiri ekaba neemanywa nk'eyaabaire neehakanisa gavumenti kwonka obwa hati omubaro gw'abarikugihakanisa gukakyendeera. Amakuru aga gashakwa Dan Basibye.